Into endizoyitsho kuwe namhlanje mntasekhaya kukuba yilwa unganikezeli. Yilwa unganikezeli. Yilwa imeko sele ingavumi. Yilwa sekubuhlungu. Sewuqonda ukuba ubambe ngomxhelo wokugqibela. Kodwa unganikezeli. Ngeli xesha becimba ukuthi sele bekucitshelele begqibile ngawe. Sebecimba ukuba i-last moment yakho. Lixesha kumele ukuthi uphakame uqiniseke ukuba ulwa unganikezeli. Lo mhlaba awufuni mabhetye-bhetye. And kwaye ukuwa kwakho akuthi kuphelile ngawe. Ngoba igama nje lokuwa ligama elinikwa ngabantu. Ngelo xesha wena uyayazi ukuthi yintoni elungayo kuwe. Ungavumi ukuba bathethe amagama azokwenza ubonakale njenge-failure, njenge-loser, njengako konke onokubiza. Ewe lizofika ixesha lokuba izinto zibe mbi kuna before. Kodwa loo nto leyo ayithi ukuba ulibhetye-bhetye. Into ezokwenza uba ube libhetye-bhetye kukuba uthi xana uwile ungabi namandla wokubuya. Kodwa into ezokwenza uba mawuqine yinto yokuba uvuke uvuthulule. Apha kulo mhlaba nto abasekhaya kuyavukwa kuvuthululwe. Kuyavukwa kuvuthululwe. Yi-survival of the fittest. Ngumthetho wasendle lowo. Lo mhlaba siyafana nje uba siphile endle ngoba zizilwanyana ngaba siphila nabo. Ngoyo kuyafana ukuba i-lion inamandla kwesinye isilwanyana iyasitya. Kunjalo ke nalapha. Enye inyuka amandla ngenye. Ukuze i-lion ize iphile kumele uba itye isilwanyana esithile. Nalapha kukhona abantu ukuze basurvive baphile kumele batye apha emandleni ethu. Kukhona abantu abangaphiliyo ngaphandle kokuba benze usizi kwabanye, ngaphandle kokuba batye amandla abanye. Kunjalo ke yi-survival of the fittest apha kulo mhlaba. Ukuba uzojonga usecaleni kwakho akho nto uyozuyizuza, kodwa kumele uba wena uqine kwesakho isiqu, uzazi ukuba yintoni oyifunayo and kwaye ukuba uyaphi. Ungenzi izinto usenzela abantu, ngoba kuyenzeka ukuba lo mntu umjongile uthi wenzela yena kanti yena utya amandla akho, kanti yena emveni kwakho ukutya izithende. Wena ucimba ukuba hayi ngoyena urayithi, kanti lo ucimba uba ngoyena urayithi ngoyena yena unenzuzo ayifumanayo kuwe, ngoba ngawe yena uyenyukela. Unyuka iziteps ngelo xesha wena uyadobeleleka mihla nezolo ngaye. Mane ezokuzenza ungathi uyazikhalisa kuwe kanti akakhali ncam. Ngaphakathi uyahleka, ngaphandle ubonakala kuphuma iinyembezi kanti ziinyembezi zolonwabo. Is joyful for ukuwa kwakho. So zizinto kumele uzilumkele mntasekhaya. Into endizokutsho ngaphezulu kukuba qina kubuwena, uzifunde, uzifumane, uzikhangele ukuba wena ungubani, wenzelwe ntoni kulo mhlaba. Akho mntu onovele uze nje kulo mhlaba kungekho sizathu. Kukho ne-purpose yoba ube lapha kulo mhlaba. Khawulwele ukufumana oko ukuba kanye isizathu sam sokuba ndibe kulo mhlaba sesiphi na. Ukuba uthe wafumana eso sizathu then uzokuyazi ukuba ngoobani abahamba uhambo nawe, ngoba ngeke uhambe nomntu wonke apha emhlabeni. Sucimba ukuthi abantu bonke abakuwe bazele ukuhle, kodwa bonke bazokuza bezibonakalisa ngokuhle, kodwa loo nto ingathi baze kuwe beze ngokuhle. Phaphama ube wise kuyo yonke into oyenzayo nakuyo yonke i-decision oyenzayo. Wena you are a step ahead, ungaphezulu kwakho ukuba ungathi uzifumane ukuba ungubani, ufumane la mandla onawo akuwe ngaphakathi. Ngalawo ndithi enkosi.